Турхан Энтрин дневникӗнче ҫавӑн пек ҫырса хуни пур. Пире ҫав Хусанти учительсен вӗрентекен семинарире пӗр пӗчӗк кӑна чӑваш вӗрентетчӗ тетчӗ. Ӑна темшӗн мӗн эпӗ ӑна питӗ хисеплеттӗмччӗ тет, анчах та ҫынсем ӑна темскер ытти вӗрентекенсем ӑна питӗ хисеплеместчӗҫ тет. Хушамачӗ пурччӗ, эпӗ ӑна каламас-ха. Ҫавӑн хыҫҫӑн тет ӑна вӑл куҫса кайрӗ тет, мӗне урӑх тӗле, урӑх тӗле куҫарнӑ, пысӑкрах ҫӗре куҫарнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӗр яштака кӑна, хитре кӑна чӑваш пурӑнать тет. Шӑп ҫак ҫав ӗнтӗ пулнӑ Николай Васильевич Никольский. Он ҫинчен ҫав дневникре кайран ун хыҫҫӑн аса илӗвӗнче питӗ вӑйлӑ, питӗ тӗплӗн ҫырса патӑннӑ, ун ҫинчен питӗ нумай ҫырнӑ. Эп ҫавӑнпа ӑна ӗмӗртӗпе хисеплеп, ӗмӗртӗпе хисепленӗ, чӑвашсем пурин те ӑна хисеплемелле ҫав Николай Сисеберин. Ку Турхан Энтрин ывӑлӗ Евгений Турхан пулчӗ. Хӑйне ашшӗн пирки. Айда, Саша. Саша! Саша пуҫла. Пуҫлама пӗлемен. Айда, Саша, пуҫлама эле пуҫланчӗ пуҫла. Лашисене шӑварнӑ чӗрселе кӑна памалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Ах, тетпӗр те калаймастпӑр, чӗлхе ҫинче самаха. Сама ҫитменнипе мар та ҫамрӑк чун хурланнипе. Сама ҫитменнипе мар та ҫамрӑк чун хурланнипе. Ҫитӗнтертӗмӗр те пуль те эпир сире тӑвансем. Май килсессӗн, май пулсассӑн, каҫарса марах пире. Май килсессӗн, май пулсассӑн, каҫарса марах пире. Лашисене килсе тӑратнӑ, халӗ пирӗн каймалла. Чун-чӗререн тав тӑватпӑр, тӑванӑм парса малуна. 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 Тавтапуҫ Ульдияра! Тавтапуҫ Ҫеруша! Тавтапуҫ пурне те! Пурне те тав!